Alors وصلنا لابارتي ديال لاسوسياسيون ديال لي ديبول اولا لاسوسياسيون ديال لي زامبيدونس بحال اللي شفنا في لاسوسياسيون ديال لي ريزيستانس اون سيري اون باراليل تنديرو الغومبلاسمون ديال لي ريزيستانس بلي زامبيدونس كيبقى نفس البرانسيب. بالنسبه لا ديفينيسيون ديال لاسوسياسيون اون سيري هي لا سوم ديال بلاتي نديرنا لازر. بالنسبه لاسوسياسيون اون سيري كتكون هي لا سوم ديال لي زامبيدونس اون سيري et l'association en parallèle كنحسبوا بلادميتونس تير كو لادميتونس هي 1 sur l'impédance. اوكي كنحسبوا لا سوم ديال لي زادميتونس ومن بعد كنلقاو لي زادميتونس من بعد كنلقاو لامبيدونس ايكيفالون. غناخذوا دي زيكزامبل. alors ناخذوا البريمي اكزامبل عندنا اون ريزيستانس اون سيري مع اون بوبين. alors هاد لا ريزيستانس هادي لامبيدونس ديالها هي ار بينما لامبيدونس لا فالور ديالها هي جي ال اوميغا. الوغ هنا بغيتكم ديروا تردوا البال لواحد المساله كاينه هنايا. بالنسبه لي زامبيدونس عمرنا ما كنجمعوا بلي فالور نوميريك. بار اكزومبل هنا عندنا اون ريزيستانس مثلا 1 كيلو ياك، وعندنا ال عطينا ال في ليكزامبل مثلا هي 0.1 ملي هنري و لا بولساسيون او لا فريكونس ايغال 50. عمري ما ندير لابليكاسيون نوميريك ديال هاد ال اوميغا ونزيد لها ار. نو راه ماشي جوست. ما كنديروش لا سوم، راه بحال كنديروا لا سوم فيكتوريال نورمالمون. ولا الا درنا بحال تقول لو دياغرام ديال لي زامبيدونس راه غنلقاو هادي راه في لاكس دي ريال، بينما راه جي ال اوميغا راه في لاكس دي ايماجينير بوزيتيف. بالا سويت باش نلقاو لا سوم ديال بلو فيكتور اللي كيجمعهم بجوج اللي كيجمع لي زامبيدونس هي ار او كاري بلس جي ال اوميغا او كاري بالراسين بيان سور. هنا غيكون عندنا ان تريونغل دروا. اوكي دونك هنايا l'impédance équivalent par définition هي la somme des impédances. alors هنا عندنا جوج ديال لي impédances عندنا R plus GL اوميغا. الا بغينا l'impédance complexe، الا بغينا l'impédance غير la valeur en ohm نديرو الراسين كاري ديال R كاري plus L اوميغا او كاري. داكور. دوزيام اكزامبل هنايا هو ان سيركوي RC en série la même chose. باش نبغي نعرف l'impédance équivalent, il suffit de نطبق la définition. La définition est R plus 1 sur GC oméga. Ok. La définition est R plus 1 sur GC oméga. Alors ça تبقى بحال هكا ou bien لا بغيتو ديفلوبيوها multiplier GC oméga تولي 1 plus GRC oméga etc. Ça dépend de l'application. Alors on a un exemple un peu compliqué. Une résistance R1 en parallèle à C, le tout en série à L, en série à une résistance R2. D'accord. Donc on va étape par étape. غادي نسميو هاد لابارتي هادي l'impédance équivalent 1 ونسميو هاد R2 en série à L l'impédance équivalent 2. Par la suite l'impédance équivalent total هي اللي مغوليه هاد Z équivalent 1 مع Z équivalent 2. D'accord. alors بما ان هادو عندنا اون باراليل شنو قلنا غادي نحسبوا لي زادميتونس. alors y1 هي 1 sur z1 متفقين. دونك l'admittance ديال لا ريزيستانس هي 1 sur r plus l'admittance ديال لو كوندونساتور هي 1 sur zc avec zc هي 1 sur gc اوميغا. غادي تولي عندنا 1 sur r1 plus gc اوميغا. دونك هادي هي l'admittance. دونك ضربنا في r1 هنايا ولات 1 plus GR1 C oméga. alors là بغينا l'impédance هي 1 sur l'admittance. 1 sur l'admittance غادي تعطينا 1 sur l'admittance هي R1 sur 1 plus GR1 C oméga. ok donc دابا l'impédance الثانيه هي L plus GR2 C oméga GL oméga plus R2. كيبقى لنا l'impédance totale. l'impédance totale ما هي الا هاد l'impédance Z équivalent 1 ou bien Z total 1 en série مع Z total 2. donc غنديرو la somme ديالهم bien sûr la somme en complexe. alors donc Z équivalent 1 كنا لقينا هي R1 sur 1 plus G1 R1 C oméga plus GL oméga plus R2. d'accord. donc غناخدو un autre exemple هنايا. donc خدينا R1 en série مع L le tout en parallèle مع C. ok donc غادي ناخدو la première partie هي Z équivalent 1 هي لا تغول لنا une résistance مع la bobine en série bien sûr. donc Z équivalent 1 هي R plus GL oméga.
Alors au ZC, l'impédance ديال الكوندنساتور هي 1 sur GC oméga, OK. Par la suite, هادو en parallèle. دابا هنا بغيت نبه لواحد القضيه. ملي كيكونوا عندنا جوج ديال لي زيليمون en parallèle, il suffit انني Z total هي Z1 fois Z2. اعتبر معايا هادي Z équivalent 1 وهادي ZC. Donc l'impédance totale ديال هادو en parallèle هي Z équivalent 1 fois ZC على Z équivalent 1 plus ZC. Sinon, il a كان لو نومبر ديال لي ديبول اون باراليل كثر من جوج، هاد لا ديفينيسيون كتولي ثقيله شويه. خدمتو بلي زادميتونس غتولي y équivalent. L'admittance équivalent égale 1 sur Z1 plus 1 sur Z2 plus 1 sur Z3. غادي تملتيبلي، غادي تديفلوبي لي كالكول ديالك وغطيح فيها ديريكتومون بلا ما تخدم بهاد لا ديفينيسيون. الوغ هاد لا ديفينيسيون فالابل غير بور دو زيليمون اون باراليل فقط. اي Z total درنا لا ملتيبليكاسيون فوق فوا جي سي اوميغا ودرنا لا ملتيبليكاسيون تحت فوا جي سي اوميغا، داكوغ. دونك هنايا وصلنا لا بارتي ديال لي بويسونس. الوغ كيما كتعرفوا كاينين ثلاثه انواع ديال لي بويسونس. كاينه لا بويسونس اكتيف، لا بويسونس ابارونت et la puissance réactive, d'accord. Donc la puissance active, ناخذ une définition ديالها. La puissance active ou bien la puissance réelle correspond à la puissance moyenne fournie dans une période t notée p exprimée en watts, ok. Donc il a l'expression de la définition de la puissance active هي 1 sur t l'intégrale pendant une période ديال v de t fois d de t par rapport à t. Bien sûr il a مزيان في هاد l'expression mathématique. غنشوف بلي راه كنحسبوا une valeur moyenne. Donc c'est une puissance moyenne, c'est ça, c'est l'expression de la puissance moyenne, OK. Et le courant I de T, la valeur efficace ديالو هي IF. في هو l'angle de déphasage par rapport à tension. دابا هنا كنتكلموا على راه هنا في ريجيم سينيسويدال. راه ملي كنا كنتكلموا في ريجيم كونتينيو ديجا طريتنا دي زيكزامبل كوم سا، راه ما كان عندنا لا ديفازاج لا والو، اوتوماتيكمون كنا لا بويسونس هي لو كورون فوا لا طونسيون. الوغ دابا هنا دخلتنا une notion de déphasage. Alors la puissance غتبدل، d'accord. Donc la puissance active هي la valeur efficace de la tension fois le courant fois le cosinus phi, avec phi هو la valeur de déphasage entre le courant et la tension. باش نقربكم اكثر من هذا puissance active، تخيل معايا عندك une résistance، وهي هاد لا بويسونس اكتيف هي لا بويسونس الوحيده اللي عندها واحد لو سونس فيزيك، لا فالور ديالها عندها ان سونس فيزيك تقدر تشوفو. عندك اون ريزيستانس، بيان سور هاد لا ريزيستانس كتكونسومي اون بويسونس، هذيك لا بويسونس كتمشي لنا باراي في جول، داكوغ. دونك الا جينا عبرنا ديك لا شالور، لا بويسونس ديال لا شالور اللي كتنتج لنا لا ريزيستانس ملي كيدوز فيها ان كورون الكتريك او بون ديال اون طونسيون في دو تي، نلقاوها une puissance en watts. Il a donné le calcul de la puissance consommée par la résistance, il y a l'expression de la soit R fois I carré, soit la tension au bord de cette résistance fois le courant qui circule dans la résistance, نلقاو le même. Alors هذه la définition de la puissance active physiquement كاينه كتشوفها، ok. Il y a la puissance apparente, d'accord. Donc on a une petite définition ديالها. La puissance apparente est le produit de la valeur efficace de la tension au borne le dipôle et la valeur efficace du courant traversant ce dipôle. سهلة. الاختلاف الوحيد اللي كاين بين la puissance active و la puissance apparente أنها ما كاينش le cosinus phi. Directement بغيت نعرف la puissance apparente ديال un dipôle. Je vais multiplier la valeur efficace de la tension fois la valeur efficace de le courant. déjà عطينا la puissance apparente. Bien sûr l'unité de la puissance apparente monte S. Et l'unité d'IA, il y a le volt ampère, d'accord. Dans la définition de la puissance apparente, c'est une puissance complexe. ماشي réelle, c'est une puissance imaginaire. وانا نشرح لكم كيفاش. La puissance apparente imaginaire égale la valeur efficace de le courant mais conjugué هنايا. Le conjugué. ودابا le conjugué de le courant هنا c'est un courant complexe. إذا c'est un nombre complexe. فيه une partie réelle, une partie imaginaire. Donc ملي كنقول لك انا الكونجوغي شنو هي لا بارتي ايماجينير غنضربها في موان 1. الا كان عندي لو كورون ايغال ا بلس اي بي، راه لو كونجوغي ديالو هو ا موان اي بي، داكوغ. دونك هاد الاي افيكاس مع هاد ليطوال هادي هو لو كورون كومبلكس كونجوغي دو لانتونسيتي اي افيكاس اولا ديال لامبليتود كومبلكس. بيان سور لا بويسونس ابارونت ريال est le module de la puissance apparente complexe, tel que la puissance apparente réelle
la valeur ديالها هي هادي. دونك الا جيت نحسب لو موديل ديال لا puissance complexe تعطيني la valeur ديال la puissance apparente. On va voir. Le troisième type, c'est la puissance réactive. La puissance réactive est la partie imaginaire de la puissance apparente complexe. شنو قلنا؟ بما أن هذه c'est une puissance réelle وهذه c'est une puissance فيها une partie réelle et une partie imaginaire, ok? Donc هذه c'est un nombre complexe فيه une partie réelle une partie imaginaire. إلا كانت هاد la puissance active هي la partie réelle اللي هي la puissance apparente فرا la puissance réactive هي la partie imaginaire de la puissance apparente, d'accord? Donc la puissance réactive est la partie imaginaire de la puissance apparente complexe. Et son note Q est exprimé en volts ampères réactifs. Ok? Voilà. Bien sûr, l'expression de la puissance réactive égale V efficace fois sinus phi. الاختلاف الوحيد هنا عندنا كوسينوس في هنا عندنا سينوس في. نعطيكم واحد القضيه بالنسبه لا puissance réactive. اي élément عنده l'impédance ديالو un nombre imaginaire pur automatiquement la puissance active égale 0. علاش؟ إلا عندنا مثلا une bobine ou un condensateur ne consomme pas une puissance active d'après cette définition لأن toujours le déphasage entre le courant dans la bobine ou bien le condensateur et la tension aux bornes ses composants il y a pi demi soit moins pi demi soit plus pi demi. La fonction cosinus est une fonction paire. Donc la cosinus moins x il y a cosinus x. Par la suite cosinus pi sur 2 il y a 0. Donc la puissance active qui consomme les condensateurs bobine راه 0. Mais normalement واخا ما كيكونسوميش une puissance active mais راه كيكونسومي une autre puissance اللي حنا ما كنشوفوهاش physiquement هي la puissance réactive, d'accord? Donc les dipôles ayant une impédance dont la valeur est un nombre imaginaire pur حنا كنتكلموا على la capacité ou l'inductance ont une valeur bien une puissance active. دونك بالنسبه دابا ننتقلوا لي كالكول اون ريجيم سينوسويدال. كيفاش غنديروا لي كالكول ديال هاد لي بويسونس هادو؟ نحيدو من الديفينيسيون ونمشيو لي كالكول، داكوغ؟ دونك سوا P la puissance active, Q la puissance réactive et S la puissance apparente. Ok? Donc soit un dipôle عندنا l'impédance s'écrit comme ça Z fait la partie réelle R plus GX. Un dipôle quelconque فيه une حيت دابا un dipôle RLC مثلا راه في une partie réelle ديال la résistance et une partie imaginaire فيها l'association ديال la bobine مع le condensateur, d'accord? Donc حنا كنديرو نجمعوا لي بارتي ريال بوحدهم وكنجمعوا لي بارتي ايماجينير بوحدهم وكنقولوا لامبيدونس ديال ان ديبول راه هي ار بلس جي اكس افيك ار هي لا بارتي ريال سوا ديزون لا ريزيستانس اكس هي لا بارتي ايماجينير. كنتكلموا الان على لا رياكتونس. الوغ باش نحسب لو ديبول كامل كي كونسومي اون بويسونس اكتيف اللي هي ار فوا اي كاري tout simplement parce que les autres éléments ne consomment pas une puissance active mais ils consomment une autre puissance, une puissance réactive. Donc la puissance active consommée seulement par la résistance P égale R fois I carré et l'unité d'IR est le watt. D'abord la puissance réactive. La puissance réactive, la résistance ne consomme pas une puissance réactive. ولكن la bobine et le condensateur نقولوا la réactance totale ou l'impédance équivalent ديال la somme ديال R ou ديال C ou la bobine راه هنايا présenté dans هاد X هذه اللي هي la réactance qui consomme une puissance réactive. Donc la puissance réactive هي X fois le courant au carré. دابا هاد X ديال la réactance راه نورمالمون راه بحال la résistance حيت في ريجيم سينوسويدال راه لي زامبيدونس ديال الكوندنساتور وديال لا بوبين كيتحولوا une résistance et qui en fonction variable en fonction de la fréquence. داكشي علاش الا خدينا ليكسبرسيون ديال لامبيدونس ديال لا بوبين مثلا هي جي ال اوميغا ناخذ لو موديل ديالها هي ال اوميغا الوغ هاد لامبيدونس ديالها اون اوم راه سي بحال تقول سي اون ريزيستانس, داكوغ؟ دونك هاد لا ريزيستانس هادي فاريابل اون فونكسيون ديال لا فريكونس. الا بدلت لا فريكونس كتبدل هاد لا ريزيستانس هادي dépend de la fréquence. Donc هنا دابا غادي نشوفوا لو تريونغل دو بويسونس. شنو قلنا لا بويسونس اكتيف سي اون بويسونس ريال. الا حطينا هنا فوالا سي اون بويسونس ريال. Et قلنا la puissance active هي la partie réelle ديال la puissance apparente et
la puissance réactive هي la partie imaginaire ديال la puissance apparente. d'accord. donc هنا ولا عندنا ان تريونغل هنايا واحد المثلث قائم الزاويه. دونك نقدروا نجبدوا منه la relation entre P, S et Q. d'accord. donc d'après ce courbe ou bien ce triangle là, S complexe égale P plus G fois Q. d'accord. en module Pythagore, S carré égale P carré plus Q carré. d'accord. donc le S en module égale racine ديال P carré plus Q carré. donc انا لحد الان باش نعطي واحد الاشاره لحد الان تنتكلموا في ريجيم سينوسويدال يعني تنعتبروا لي طونسيون سينوسويدال et les courants sinusoïdales. par la suite في d'autres exemples في d'autres applications ربما في d'autres cours ان شاء الله ملي نشوفوا l'analyse ديال les réseaux électriques والديمونسيونمون ديالهم غادي نلقاو على ان كاين une autre puissance ce qu'on appelle une puissance déformante و S كتولي هي P carré plus Q carré plus D carré. المهم ما نسبقوش الاحداث غير اشاره وندوزو. دونك الكوسينوس في دابخي هاد لا فيغور هادي ولا هاد لو تيتسمى هذا لو تريونغل دو بويسونس. هاد لو كوسينوس في هذا هو P sur S و بيان سور هاد في هذا هو لو ديفازاج entre le courant et la tension. le sinus phi هي la valeur ديال la puissance Q sur S et le tangente phi bien sûr هي Q sur P. d'accord. دونك هنايا غادي نكونوا سالين هاد لا بارتي ديال لو كالكول. يبقى نشوفوا دي زيكزيرسيس باش نفهموا هاد لي كونسيبت هادو اللي شفنا هاد لي فوندامونتال ديال لي سيركوي الكتريك. وهادشي اللي شفنا راه غير شفنا شي حاجه اللي هي سامبل. داكور. يلا نخليكم السلام عليكم.